proclaiming God's matchless grace and the blessed hope. This is Adventist World Radio, 88.5 FM. Naimbag nga bigat tayo amin, ayatin nga gagayam ken kakabsat. Kadagiti nadayaw nga pagtaengan nyo. Ken kastamatan, iti sa dinuman nga ayan, padapadang kablaawan da kayo ayatin nga kakabsat, iti naimbag nga bigat. Nadanon manan iti programa tayo, iti dayti nga bigat, iti morning devotional tayo. Ket kumabkablaw kami kada kayo ayaten nga absat ken kastamot sapay ta addang addaan kayo iti salunat pigsa kabayatan itin kayo panagdengeg panagbuya iti programa tayo iti dayti nga bigat. Ket kaduak nga kumabkablaaw iti istasyon iti radyo tayo AWR Ilocosur 88.5 ni Brother Dondon Torano from Tagudin, Lubnak. Ket tuy gayem ken kabsatyo Brother Florendo Biten. Ket dawatek man gayem sakbay nga igrugita iti inta panagadal panag sukimat iti sao ni Apo Diyos diri nga bigat watek man iti inta panagkararan. Managparabor ken manangaasi unay nga Dios mi at timanen Apo nga dimteng kami nga nasayaat iti kasasaad kinagyaman kami launay iti aglaplapusanan nga ayat ken bendisyon nyo ti tumunggal may sa kami. Dawaten mi nga rod o Diyos tagtultuloy nga panarabayo baiten iti panagtrabaho iti nasantuan nga espiritu ken panangkadwa dagiti naruway nga anghelsyo kada kami. Ket bendisyonan nyo dagiti nga kakabsat isu nga makapag kadwa kada kami nga agadal ken kastamot mangidayaw ken ka iti dayti nga agsapa. Apo tulungan na kami patibkeren na kami iti pamati tapnon iti kasta adda kami nga si tatalged si inanama iti imatang yung kankanayon. Pakawanan na kami mato Diyos kadagiti makita yung basol nga naaramidan mi. Ken Kristo nga manubot mi dinawat mi amin dagitoy. Amen. This is your Adventist World Radio. Okay. Iti teksto tayo iti dayti nga bigat kabsat ket masarakan iti libro iti Matthew 16 verse 24 nga kastiman iti kunana. Idin kinuna ni Jesus kadagidi adalan na no sino man a tao ti mayat nga umay sumurot kanyak paglikudan na ti bagina ket alaan na ti krus na ket surutan na. Saan nga mailibak ayaten nga gagayem ken kakabsat. Nga uray inawat tayo ni Apo Jesus akas man nubot tayo. Adda dagiti pakaitibkulan. Adda dagiti panaglabsing. Itinaununag pay no daduma panaglikod. Panaglibak. Ngamanuman pay no kastayat nga absat, iti dayti nga bigat paneknekan tayo nga no iti tao ket
adda kini Apo Dios itilaksid nga umay kenkwana dagiti pannubok ket adda nga dayjay kari ni Apo Dios nga tulong kada tayo ket adda nga aramiden na nulakit di datayo ket sapulen ken agbabawi tayo kadagiti adda nga naaramidan tayong failure tayo wenno libtaw tayo iti panagbiag. Kaya't kuman ayatin nga absat nga adalan tayo iti dayti nga bigat iti kapadasan ni Pedro. Nga idi nga inlibak na ni Apo Jesus. Wenno ni Jesus. Basahan tayo iti Luke 22 verse 54 to 62. Kastoy man iti mabasa ayatan nga kabsat. Ket idi natiliwdan impanda iti balay ti kangatuan dagiti papadi ket ni Pedro simursurot kenkuana iti adayo. Ket idi anag pasged da iti tenga iti patio ket nagtutugaw da nagtataripnong nakikatugaw ni Pedro kadakwada. Ket idi nakita ti maysa a babae nga adipen nga adda nakikatugaw iti asideg ti apoy isu minatmatan na ket kinunana daytoy nakikuykuyog met kinkwana. Ngem inlibak na kinunana babae isu jak amammo. Ket idi madamdama basit isu nakita ti sabali ket kinunana maysa kamet kadakwada ngem ni Pedro kinunana tao saan asyak. Ket idi nalabes ti kasla maysa nga oras pinaneknekan ti sabali as itatalged nagkuna pudno adaytoy nakikuykuyog met kenkuana ta isu taga Galilea. Ngem ni Pedro kinunana tao jak ammo dayta sa sawem. Ket naigid dato idi nga agsasaupay laeng at ikawitan nagtaraok. Ket ni timalyaw ti Apo ket kinita na ni Pedro. Ket ni Pedro nalagip na ti sao ti Apo nga insauna kenkuana kasangwanan ti panagtaraok ti kawitan ita na ilibak nakton amamitlo. Verse 62 ay tanyab sa ket rimwar ket nagsangit tinapait unay. So, kada tayo ket nalabit mapasamak iti kastoy nga kapadasan met ayaten nga kaabsat. Ngem iti pagsiyaatan na ni Apostol Pedro ket adda nga nagbabawi. Ket kayat kuman nga sublianan tayo iti maysa pay nga paset ayaten nga absat. Ngano sa adino dayjay kunak tatay nga karin ni Apo Jesus kada tayo. Kini Pedro ken uray met kada tayo. Iti dayjay tiempo nga datayo ket adda nga agbabawi ken adda nga agpakumbaba iti sangwanan ni Apo Jesus. Iti met lang isu nga kapitulo ayaten nga absat iti Lucas 22:31 ingana iti 34. Istiman ti kunana. Ket kinunamot ti Apo, Simon, Simon, adtoy ni Satanas, dinawat na kayo tapno, iriiden na kayo akas latrigo. Ngem siyak, iti karina, ayatan yabsat, iti verse 32. Ngem siyak, idawatan ka, tapno ti pamatim saan kumaamapukaw. Ket sika, inton makapagbabawi kan, pabilgam, dagiti kakabsat mo. Ket kinunanak, kenkwana Apo si sasaganak as sumurot ken ka oripay iti pagbaludan ken iti patay. Ket kinunanak ken Pedro kunak ken ka adintupay agtaraok ti kawitan ita na ilibak nakto munton amamitlo nga dinak amammo. So ayaten nga gagayem ken kabsat. Saan nga
kantayong saan nga di ammo. Kuno ammo tayon nga ni Apostol Pedro ket nakipag kadkadwa kini Apo Jesus iti nabayag meten nagundaway. Ngem iti daytoy nga tiyempo makita tayo nga isukat kun iti daytoy nga pakasaritaan makita tayo nga isukat adda iti panangilibak na. Magyaman tayo ayaten nga absat, kauray iti kapadasan tayo met akas mamati kini Apo Dios, uno kini Apo Jesus, adda nga iti karina kada tayo, nga kas iti inkarina kini Apostol Pedro. Ulitit nga basaan, kuna na iti verse 32, ngem siyak idawatan ka tapno ti pamatim saan kumaamapukaw. Ket sika intun makapagbabawi kan, pabilgem dagiti kakabsat mo. So, dayta ti kari ayaten nga gagayam ken kakabsat, iti tumunggal may sa kadatay. Nga, iti kanito unugundaway nga adda dagiti panagkaapoy tayo, iti pamati, ni Apo Diyos, adda, iso dayta iti talged na, iti dayjay panangawat tayon kini Apo Jesus. Kaysa dayjay saan tayo nga pulos nga inawat, hindi kaila sa atin, marami yung nagsasabi na kilala nila si Jesus, kilala nila ang Diyos. Pero sa kanilang mga gawi sa buhay ay hindi natin nakakitaan ng yung nais ng Panginoon sa ating mga buhay-buhay. So nga, nalawag ayatin nga kakabsat ken gagayem nga kadagiti suot ken anyaman nga umay iti panagbiag iti mamati saan tayo nga malibtawan wenno saan tayo nga mailaksid no di ket di baka nakarkarupay dagiti umay nga kapadasan nga magyaman tayo kas iti karin ni Jesus kini Pedro nga datayo adda nga idawdawatan na iti Ama. Adda nga idawdawatan na tayo nga adda tayo nga kumanga saan nga mapukaw iti pamati. Ken kastamet nga adda nga kalpasan dagitoy nga kapadasan mabalin tayo met nga ibingay kadagiti kakabsat dagijay nga kapadasan tayo nga nang ted kada tayo iti bilag pigsa iti panagtuloy nga agpamati iti dana iti panakaisalakan. So adda dagiti daduma nga inlistak ditoy kaabsat nga numot agtalinaed tayo nga saan wenno agtalinad tayo nga tumalikod kini Apo Dios. Masarakan iti maikadwa nga Pedro 2:1. Saan tayo kabsat? Kastoy ti kunana. Ngem adda pay idi dagiti saan apudno a mamadto iti tenga dagiti umili akasmet iti kaaddanto dagiti saan apudno a manursuro iti tengayo. Isuda mangisirek to asililimad ka dagiti nakilok ken makadadael a pamati. Ket paglikudan danto ti Apo ananubot kadakwada ket ikuyog damet kadakwada tinapardas apan nakapukaw da. See? Nakita tayo kabsat. Numan pa'y dagitoy ket maarami danda ijay panang ngikilkilo wenno panang ngitsirek kadagiti saan nga nasayaat nga sursur iti pamati. Ang kunan na ditoy maudi na ikuy-kuyog damet lang kadakwada tinapardas a panakapukaw da.
may sapay masarakan ijay Judas verse 4 and verse 14. Saan tayo matkaabsat? Iti ko na. Taadda daduma at tao asimrikda adin nadnadlaw. Dagijay sigud ang nakaisuratan ti maipa ito'y apanakadusa. Nadangkes at tao apagbalinan da adirrep ti parabor ti Diyos tayo ket paglikodan da ti kakaisuna manursuro ken apo tayo a Hesus Kristo. See? Makita tayo ayatan ni absat. Simrikda adin nadnadlaw. Ngem kunana dagijay asigud da adi sigud ang nakaisuratan ti maipaay ito'y apanakadusa. Bagana pa'y nadangkes at taw apagbalinan da aderrep ti parabor ti Diyos tayo. Kahit nasawan, ejay panagaramid kas pagardigan iti panagsapulan ket addang aramatan tayo itinaga ni Apo Diyos wenno dumaman pay nga pananggundawa iti pada nga tao. Diay. Pagbalinan tayo nga derrep, pagbalinan tayo nga kasla panangiturong tayo lang ijay kasla na imbag ngem gitde ijay motibo tayo ket saan nga nasaya. Ito nga usa. So nga iti daytoy nga bigat ayatan nga kaabsat sublianan tayo dayjay teksto tayo kakabsat nga inbasak itay nga muna iti Matthew 16 verse 24. Idin kinuna ni Jesus kadagiti adalan na no sino man a tao ti mayat nga umay sumurot kanyak paglikodan na ti bagi na ket alaan na ti krus na ket surutin na. Yaman tayo ayaten nga gagayem ken kakabsat. Iti dayjay naadal, nabasa, napag namuan tayo manan iti daytoy nga bigat. No kasano tayong agtuloy nga agbiag. Kasaan nga no nakabasol tayon o no naglabsing tayon awanan. No dikit di agtuloy tayo ayatan nga absat. So nga masapul nga iti panagbiag tayo iti amin nga kabailan tayo aramiden tayo met kaabsat. Iti panang surot iti panagbiag tayo iti pagayatan ni Apo Jesus. Ket itamanan nga kem kamsat nga nalipas ket dawatek nga agdumog ta mayanan gayam ken kaabsat iti intayo panag kararag. Managparabor ken manangaasi unay nga Dios mi. Pagyamanan da kaunay o Ama iti adal manen nga naadal mi iti daytoy nga bigat. Agpaay ka di daytoy nga pakaidayawan nyo ta addamanen nga nalukaisan dagiti panpanunot ken puspusumi tapnot iti kasta Apo masurutan mi iti dalan nga kanayon nga isusurot ken ka. Ket Apo bendisyonam dagiti kakabsat nga nakipagdengeg nakipagbuya kada kami iti daytoy nga bigat. Sabtem Ama dagiti pagkasapulan da. Ipaayo kadakwada Apo iti panakaagas met kadagiti adda nga saksakitan dagiti adda nga kakabsat nga adda iti sagubanit da iti napisikalan. Kastamot Apo nga kadagiti addaan kadagiti problema da kayumet Apo iti mang isuro kadakwada no kas ano iti inda pa ng sulbar kadagita nga pagproblemaan da. Nang nangruna ka di o Diyos isu iti panang tulong mo kada kami iti agtultuloy
ngano kasanumi nga surutan dagiti pagayatam ken kastamet dayay panang pakawan mo kadagiti basol mi tapno itikan kanayon nga gundaway ket addang sumursurot kami ken ka iti pagayatam. Agyaman kami ama iti panangipangag panangipaayo kadagiti nga dawat ken pakpakasimi babaen ken Kristo mi nga Apo Jesus ni Jesus indawat mi amin dagito. Amen. Manen gagayem ken kabsat agyamyaman kami iti gundaway nga impaayo panakikadwayo kada kami iti intayo panagadal iti sao ni Apo Dios iti programa tayo nga morning devotional ket babaan iti daytoy manen nga radio station pumakpakada kami manen kada kayo ayaten nga kakabsat AWR Ilocos Sur iti 8.5 FM ket dumngeg kayo manen kakabsat kadagiti sumarsarunupay nga programa iti kadwak iti master control Barbaro nataraki nagwapo nga kadwa tayo iti radyo Brother Dondon Turano excuse me ken to'y kabsatyo Brother Florendo Biteng naimbag nga bigat nga atayo amin nga pada God bless us all. Your Adventist World Radio.